Hai, jumpa lagi di Eward Channel. Bertemu kembali dengan saya di Eward. Untuk kali ini kita ada program masak-masak. Okey, terpikir ga neh, kati enti aku ngaga program masakan dalam jaku Iban. Hai, tu baru enggau aku dalam Eward Channel. Jadi ke sekali tu aku begulai baru enggau kita dalam video nyumai. Nama ti ka sumai aku sekali tu? Okey, kitai sama-sama meda kaban. Okey, nyadi ke sekali tu aku ka mai kita meda kena cara aku manduk kaki babi. Ti ka kena kitai inya memang kaki babi lah. Tu kaki babi ke udah ditetak. Utai kena kitai manduk iya simple aja. Kitai ngena bawang putih, bawang mirah, lia, bawang bakung enggau serai. Tetak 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 kitai megang semua utai nya tadi. Okey diatu kitai ka manduk iya. Okey idup ka kitai dulu api. Ka kitai kuali tauka rambing. Angat ka dulu. Dah chukup angat beri kitai minyak masak. Enda dikira lah minyak masak aja nama-nama. Asal minyak masak aja ok. Udah minyak nya udah chukup angat pas lalu tabak ka kitai bawang putih, lia, bawang mirah, serai enggau semua utai nya tadi meh. Lalu girau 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 sampai nyau udah bau rengut siung kitai baru kitai nabak ka kaki babi tadi guring guring kitai enda lama au. Enti ulih guring magang lah semua bagian dagin nya tadi ngambika kisi iya udah mansau-mansau laban uhh ngat bekuali nya. Okey udah nya bala bakih kitai meri iya kicap manis. Enda ngira aja nama-nama asal iya kicap manis aja. Okey beri anang kelalu mayuh. Udah nya kitai lalu meri iya kicap masin kicap pekat. Sebarang aja lah jenama laban sida tu pun ukai nya bisi sponsor aku. Okey. Kena ngasuh sedap gi enda lupa tabak ka kuching lalu tabak ka garam. Garam ibuh mayuh laban tadi kitai udah ngena kicap masin. Okey beri mit agi la api ke retung agi. Ya udah nya kitai lalu tambah ke enggau ai arak mirah tu tauka red wine. Ti nadai arak mirah kitai tau ngena langkau nitih ke pemayuh ke deka kitai empu lah. Ditu aku ngena segelas udah chukup au ngaih ke nyu mabuk lagi. Udah kitai ngirau-ngirau tadi lalu tangkup kitai enti 15 ngagai 20 minit. A few moments later. Ya bala bakih nya iya udah 20 minit diatu kitai tau madamka api lalu kaki babi kitai sedia ka dihidang. Okay guys, uh, tu ya tadi uh, kawat daging aja, rempah-rempah tinggal lah. Menu kitai kaki babi masak kicap. Okey kaban, tu lauk kami ke malam tu bisi kaki babi, bisi ikan kari, ikan masin enggau sayur. Okey uhh bisi teluk ga enggau lauk bukai meh. Ya baka nya meh uhh video nyumai aku ke sekali tu nguji ngena jaku Iban lalu enti kita ka ku ngaga video dalam jaku Iban baka tu uhh kita tau komen ba baruh ditu au. Ok, terima kasih ngagai kita ke udah meda. Anang lupa like, comment dan subscribe channel Edward. Ok, bye bye.